Kugonjetsa ndani ndakatulo yolembedwa ndi Agatha Malunda. Pamene tisambula mapiri, madzi osefukira amabwera nawaveka nkhope ya namondwe. Mmenemo mitambo yokwiya ikusungunula mkwiyo wake ku mmero ya misinje yowuma. Nyumba zathu zomanga ndi matope zimagwadira madzi osefukirawa. Mkokomo wa namondwe umafowola mawondo a maziko wa nyumbazi. Makutu wathu amanyasidwa ndi liwu la mphezi. Liwu lotikumbutsa mmene timanyadira ndi nkhwangwa m'manja namadula mitengo ya phinduyi padzana paja. Tikayang'ana kumanja ndi kumanzere kufunafuna mtengo wogwira, koma palibe nthambi ngakhale imodzi yotipulumutsa kuzowawazi. Pamene tidzala mitengo ndi zomera zina, timachepetsa kusefukira kwa madzi, chifukwa madzi amalowa mofatsa nthaka. Pomwe timanga nyumba zathu kumtunda kutali ndi misinje, timapulumutsa moyo katundu ndi ziweto zathu. Ndipo kukhazikitsa ndondomeko yofalisira uthenga wochenjeza zakubwera kwa madzi osefukira sikulira ndalama ponse. Ndipo timatha kusunga chile zakudya ndi zina zofunika pa ngozi. Pakuphunzitsa ana zomwe angachite pa nthawi ya madzi osefukira, mibadwo ikubwerayo izagonjetsa mavuto wa madzi osefukirawa. Madzi othamanga simungawayimitse mvula ikamagwa. Kuwoloka mtsinje mvula ikuvumba nkuyika moyo pa chiopsezo. Pomwe tikudyetsa nsipu zifuyo malo amodzimodzi, pomwe tikuyatsa moto nthengo, timakolezera mkwiyo wa madzi osefukirawa. Tiye timange mizere ikuluikulu yotchinga madzi, nkukumbanso ngalande zodutsa madzi m'makomo mwathu. Ntheladi tizapulumutsa miyoyo ya agogo ndi olumala. Tidziwe bwino lomwe mmene nyengo imayendera kudera kwathu, nkupanga dongosolo la momwe tingapewere madzi osefukira. Otitu mitsinje yofatsa yomwe tikuionayi iyi imasintha mawanga mvula ikayamba kugwa. Madzi ndi moyo, koma amasandukanso nthenga wa imfa, pobweretsa matenda otsegula m'mimba. Tikhale ndi mankhwala opha zilombo toyipa m'madzi akumwa. Tikhale ndi misasa ya ukhondo yowusapo madzi akasefuka. Tikasintha thewera mwana tisambe m'manja chonde. Tifalise uthenga khomo ndi khomo kuwunikirana za kuopsa kwa mvula yamphamvu. Tilimenso mopingasa malo otsetseleka zomera zikondwe. Nyengo siyipanganika, koma mavuto odzakamba kakusefukira kwa madzi ndikugonjeseka. Kugonjetsa mavutowa chikhale cholinga chathu. Mvula yamphamvu ikaza tisakhale pambalambanda. Tiye tigwirane manja kwa madzi. Ndi mphamvu zathu zonse tisinthe machitidwe athu. Ndipo momwe tulira mdaniyo tidzagonjetsa.